Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa atina bi asrarihi wa bikum amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuqina min al-wahmi wa tughfiruna lil wahmi wa tudhi'u lana ma anta ayyuha innaka ta'lamu la a'lam. Innaka anta 'allamul ghuyub, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ing sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Nabi, "Al-ilmu ilmani." Ilmu nèko duwâ' macem. Fa ilmun fil qalbi. Sèttong ilmu sè èsempen è atè. Fa dzalikal ilmu nafi. Lah, ilmu sè partama nèka sanget malarat sè èkaollè. Sabâb kodhu kènè' parsyaratan sè partama. Dhâddhi, sè partama nèka dhâbuna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyamè ilmu sè manfaat. Nyamè ilmu sè manfaat anapa? Apolè kadhâbuwân santrè kala nyamè ilmu ladunni. Ilmu ladunni nèka ilmu sè èlèngnga bi' Allah Ta'ala, èsèlèngngaghi ka kabulâna Allah Ta'ala sè èkatokoni bhâghus. Lah, ilmu ghânèka sè parlo èkaandi, sasalanjhângnga dhika noro' ilmu ghânèka. Napa fungsina ilmu ghânèka? Sadhâjâ kalakowan-kalakowan sè sala menurut pandangan aghâma, panjhennengngan ta' èbâghi bi' Pangèran. Bâdâ sè alang-alang neng dhâlem atè. Oh, wajah èpon bâdâ sè jâgâ. Dhâddhi, salanjhângnga kalakowan-kalakowan sè ngèbâlâghi roh mongko Allah Ta'ala wa Rasulih, langsung ètegghu'ân bi' Allah Ta'ala ka atèna panjhennengngan. Dâ' ilmu nèka sè cè' penting. Nyamè ilmu sè manfaat. Al-Qur'an kan bâdâ penjelasan, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Sapa-sapa orèng sè èberri' ilmu manfaat neng Qur'an, tamaso' ghânèka orèng ghânèka, tamaso' èberri' kasennengngan sè ta' neng bârâ' dhunnya bân issè. Cem-macemma kabhâghusân sè èparèngaghi. Dâ' ilmu nèka carana èkaollè nèka duwâ' persen. Untuk èkaollè. Sè apa bisa ngaollè ilmu sè nèka? Ilmu sè èpaso'aghi ka atè. Nomor sèttong, panjhennengngan persyaratna kodhu niyat sè murni. Nomor duwâ', kodhu bâdâ ghuru, ghuru sè lambung rohani ka Ghustè Nabi, bisa mon sanèka. Dhâddhi, ta' sakabbhiyânna manossa nèka asambhung erroh ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ta' sakabbhiyânna. Arèya ta' sakabbhiyânna sèra-sèra sè èkasokanè asambhung, sè ta' èkasokanè ta' asambhung. Dhâddhi, nèka tamaso' rawan nèka. Sè maso' rawan, orèng ta' ngartè jhâlân nèka. Dhâddhi, mangkèn jhâlân kalowar kadhi napa kaangghuy nyambhung erroh? Kita kèra nyambhung ka Ghustè Nabi, nyambhung ka wakil la kadhâ'. Langsung Ghustè Nabi ta' kèra bisa sèra pon. Mangkèn la maca shalawat ta' kèra bisa mon langsung. Pokokna lèbât neng wakil. Neng ya panjhennengngan wajib parcajâ ka nèka, ta' berarti ta' bisa, ya. Wajib parcajâ. Lha, mangkèn cara kaangghuy nyambhung kadhi napa jhâlânna? Kan sanèka kaangghuy ngaollè ilmu sè partama nèka. Sokong polè panjhennengngan mempertahanaghi niyat sè murni. Sè maksud niyat sè murni, niyat ngabulâ alako karna dhâsar parènta, alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Bânnè polana èsoro kèyaè bân mattowa, bân tarètan, bân sèra, bân karna alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala, nè murni. Pas ya, Bu, maos istighfar bân shalawat. Nèka insyaallah bhâkal èsambhung. Nèka parsyaratan sè bâdâ macem sè tolès è buku, èpraktekaghi bi' sampèyan. Mon terro ngaollè. Mon terro ngaollè ilmu sè partama nèka. Sehingga dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Ilmun fil qalbi." Lah, nèka ta' èsarè èlmo nèka bi' orèng. Èngghi jârèya ta' andi' èbâr kaangghuy nyarè ghânèka. Ta' andi' pamèkkèran kaangghuy ngollè èlmo ghânèka. Cè' malarat èlmo nèka. Bânnè ghâmpang. Lambâ' ghi, nèka sejarah. Sè nyebbhârraghi èlmo nèka, èlmo sè matè nèka. Molaè dhâri Sayyidina Hasan, parlo onèng sampèyan. Molaè dhâri Sayyidina Hasan sampè' ka Syekh Ahmad At-Tijani, korang lebbi 360 orèng sè nyebbhârraghi. Korang lebbi 1400 taon, ya, bânnya' taon. Bânnya' orèng ngaji nèka. Dhâddhi karaowan nèka. Raowan nèka, sè raowan. Lah, jhâlân kaangghuy apangghi ghânèka, sampèyan. Praktek sè bâdâ macem nèng kitab raowan. Pas panjhennengngan maos raowan. Jhâ' nyala'aghi orèng jhâ' fanatik, nèng praktek. Mon nyala'aghi orèng sampèyan fanatik, ta' bisa. Ta' bisa kaollè. Mon fanatik, iyâ, fanatik nèka, bânnè KNTV, Pak, bânnè. Ini fanatiknya. Sè ta' fanatik, sadhâjâ orèng sè morok saalam dhunnya, ta' fanatik kabbhi. Ta' fanatik pon sè nèka ghi. Pas senneng kèya kabbhi. Jhâ' èpalaè. Jhâ' anilai, cokop Allah Ta'ala sè nilai ini. Ngalè kan kaè nèka. Mon lo' anilai calaka, sampèyan bhâghusân rowa, bhâghusân rowa, ampon sè rowa sè nga. Pokoknya sadhâjâ ulama saalam dhunnya, sè morok di Bali, buwân-buwân bhâjâng, la patèhaè kabbhi. Sona ghi bhâghus, mèlo sampèyan, sè nèka praktekan, mon terro ngaollè èlmo sè matè. Napa fungsi ngaollè èlmo sè matè, èlmo sè manfaat? Kaghuna'anna napa? Kaghuna'anna sampèyan odi' neng alam dhunnya senneng, lebbi neng akhèrat. Kaghuna'anna. Bânnya' bânnè ghun ghânèka malolo keistimewaan sè èparèngaghi bi' Allah Ta'ala. Pèkkèran bisa manyatu. Sè maksod manyatu pamèkkèran itu tidak sebentar. Makè lakè binè mon ta' satu jalan, ta' kèra manyatu pèkkèran. Tarètan bân tarètan, pacang, rèng towa bân ana', mon ta' sajalan, ta' manyatu pèkkèran. Nèka kaangghuy ngaollè èlmo sè matè dhâbuna Ghustè Nabbhi. Sabâb bâdâ terrosanna nèka. "Al-arwahu junudun mujannada, fa ma ta'arafa minha i'talafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa." Nèka jurusanna. Dhâddhi samponna èlmo nafe' sè èkaollè, lantaranna jhâlân ka rohanina manyatu. Mon ta' manyatu jhâlân ka rohanina, moso sè rabu. Neng alam dhunnya moso, lebbi neng akhèrat. Tè campoaghi neng alam dhunnya, akhèrat ghi. Penjelasan neng surat Yasin ghellâ' karo, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun," karo. Sè koca' mujrimun neng surat Yasin karo, orèng sè ta' ngaollè èlmo nafe'. Karo mujrimun nyama. Ta' kèra manyatu, ta. Èpolaèn total paghi' neng arè kiamat. Neng alam dhunnya bâdâna èpapolong, mon ron ta' kèra èpapolong, ta. Dhâddhi, fungsi "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun" nèka ya ghun neng alam dhunnya, ya ghun neng akhèrat, ayat karowa. Coma sampèyan kaangghuy mraktekaghi ngangghuy neng alam dhunnya, sampèyan mon ta' terproses ka rohanina, ta' ngartè ka ayat "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun". Ta' kèra ngartè, ta. Dhâddhi kodhu bangkit rohanina sampèyan, baru ngartè ka ayat sè jiyâ buru karowa. Malarat èlmo sè nèka sè èkaollè nèka sanget malarat. Yang terlalu lagi nèka, sampèyan kodhu tekun. Bânnya' istighfar bân shalawat, jhâ' nyala'aghi orèng, nyala'aghi abâ' salanjhângnga. Insyaallah, tabi' èkaollè. Ini kan sè ngorèngè kasampèyan è dhunnya, lebbi neng akhèrat. Èlmo ghânèka. Pas nomor dua, dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ilmun alal lisan." Wa dzalika hujjatullah ala ibni Adam. Dâ' sè maksod ilmun alal lisan, mayoritas orèng sè ngandi' èlmo nèka. Ka kètab apal, hadis apal, tokang pidato apal, kèng ta' alako ka essèna. Jadi nyaman ilmu alal lisan. Pènter bhâta, ta' pènter alako. Èlmo ghânèka ta' ajâgâ ka sampèyan. Ta' bisa, ta'. Tadâ' teguran, makè lako salam, sampèyan pagghun sobung teguran. Jadi, sè nomor sèttong nèka, usaha'aghi kanthi napa sè èkaollè. Ta' kodhu pènter, enga' nèka. Parasaan, nyala'aghi apa èkaollè. Mungkin kok bhender ta' bisa èkaollè, ta. Bungkusan tangan di mungkin, wah. Akhirnya èkaollè, ta, nèka nèka. Ha, bisa. Jadi, kok tadâ' sè pajhângghâl, patadâ' neng apa, iyâ èkaollè èlmo nèka. Bânnya' orèng sè nga' nèka kabâdâ'ân sè ta' ngollè ghârâ-ghârâ sala nyèkot. Onèng pèyan sala nyèkot, ghuru ka sèttong kèyaè, amalan rè amallaghi, yâ coba ajâ ka bâ'na, èbèrri' amalan sè laèn akèpèk. Jhâ' sanèka dhâddhi kèyaè, sala ghânèka, dâ' remma. Arè amallaghi, mon sè lebbi nyaman bâ'na ngallè ta' masalah, ghânèka kèyaè super, mon sanèka. Mon paè tekka, Bu, sèttong jhâ' dâri sèkol, sè ta' ollè sèkol polè, ta' la nyalaka. Enga' ghânèka sè bahaya. Bânnya' orèng nyèkot sala nyèkot. Kèng ta' kèra sadar, kan, jhâ' bânnya' orèng sala nyèkot. Ta' kèra sadar. Mon terro sadar, kodhu bangkit rohani. Buru sadar. Dhâ' sè èmaksod bangkit ka rohanina, kalahiran sè nomer duwâ' èlahèrraghi, panjhennengngan ngartè ka cem-macemma kèyaè sè nyèkot sala bân bhender. Allah Ta'ala morok ka sampèyan. Mon ghulâ ngabâlâ ka sampèyan kan fitnah. Kan èngghi. Fitnah èkabâlâ. Sampèyan ajhâr dhibi', torè ca'an dhibi', mator dhibi' ka Allah Ta'ala, carana ngabâlâ. Onèng sampèyan, Pak. Sè maonèng sèra, Allah Ta'ala sè maonèng. Dhâddhi manossa nèka mon kadhung sala sè kotthan terros sala. Malarat dhâggi'na. Nga' nèka, aghuru ka sèttong kèyaè, bâjâ ngallè dhi' amalan rèya, ta' ollè, mon dhi' amalan sè laèn ta' ollè, kan èokom mon sanèka. Dhâddhi dhâng-ondhâng, nah, kodhu bâ'na pamornè niyat sanèka. Masalah amalan sè cocok bâ'na amallaghi, coma bâdâ lebbi cocok bâ'na rèya, ollè ta' apa-apa. Sanèka amalan. Amalan nèka bân obat ka'rowa. Padâ bân tambhâ amalan, bân sè cocok, bân sè ta' cocok, bânnè tambhâ sala. Nyala'aghi tambhâ kalèro, bânnè obat dhâddhi sala, obat sesuai bân sè èobâdhi. Amalan padâ bân ghânèka fungsi. Kèng manossa ta' sadar, nèka rawan kèya. Wa kullu syai'in indahu miqdar, segala sesuatu nèka padâ okorna. Dhâddhi, rosa ka manossa nga' nèka, bânnya', sala nyèkot. Mon bhender sèkotna nyaman. Dhâddhi, carana jhâ' pas anu, jhâ' pas ngokoman orèng. Arè kodhu amallaghi sampè' napas terakhir. Mon masih lebbi saè, ngallè ta' napa. Sè pentèng jhâ' nyala'aghi tong-sèttong orèng. Sanèka. Jadi, mudah-mudahan amalan nèka. Dhâddhi Imam Malik ajellassaghi, Imam Malik nèka ghuruna Imam Syafi'i. Dhâddhi mabâdâ è Madinah. Imam Malik nèka. Imam Malik nèka samarè mondhuk korang lebbi 25 taon, amraddhiyaghi èlmo. Nèka langsung morok, mraddhiyaghi adâ'. Lè dhâbuna Imam Malik, "Sè nyama èlmo rèya bânnè bulân sè apal. Sè nyama èlmo rèya orèng sè kawasan nur neng atè." Padâ bân sè ghellâ', sèttong sè ghellâ' kèng laèn artè, laèn bhâsa. Arè ollè èlmo sè manfaat. Sè kamma-kamma noro' ghânèka. Lha, usaha sampèyan sè jhâng-lanjhângan, enga' ka Ghustè Nabbhi ghânèka. Malè ètegghur sampèyan sala bhâdhân. Jhâ' rèng sanèka kaodi'ân nèka sèra bhâi. Orèng sè alam dhunnya. Mon sobung-sambungan ka Ghustè Nabbhi, padâ bân kaju matè. Onèng kaju matè, ya. Otabâ bân orèng matè, mayyit, mayyit jhârâna. Dhâddhi, kodhu usaha nyambung. Neng alam dhunnya sampèyan ta' nyaman, polè neng akhèrat, jhân sara. Coma mon ta' martèkaghi, ta' ngèdhing bhertha masalah nèka orèng. Èngghi ta' martèkaghi. Orèng sè ta' sambung erron ka minim, ta' sambung ka bukèlla Ghustè Nabbhi, jhâ' padâ bân rèng matè, ta' ngèdhing bhertha. Èngghi kala' yâ-kèyâ, èngghi kala' ta' ngèdhing bhertha. Yâ sè ngèdhing bhertha nangès sampèyan. Nangès yâ sè ngèdhing bhertha. Dhâddhi sè ngandhengngè kaangghuy ta' ngèdhing bhertha ghânèka, jhân ghellâ' karowa. Coba la pènter, èko, ora kelar Messer, èko, mondhuk è dimma, ko, tobu mondhuk, ta' sabâ la èdhi. Jhâ' sanèka. Rassa'aghi terros, sadhâjâ kelompok pangajiân, rassa'aghi terros sakè', tataèpon. Jhâ' ro-moro nyala'aghi nèka cara. Dhâddhi, dhâbuna ulama, di antara oleh sè dhâbu Sayyid Aidarus bin Umar Al-Habsyi radhiyallahu anhu. Sèra bhâi, adâ' mon ta' kapasowan Nur. Sèra bhâi nèka, ta' padang bulu. Dhika maso' sètan nèka. Mari apa kita salam dunya? Mon ta' kapasowan ka atè Nur. Kapasowan sètan, kita siapa? Dhika kapasowan sètan, kita mau lakon sètan. Kèng bânnya' orèng bilâ kapasowan sètan, abâ' ta' kèra sadar jhâ' kapasowan sètan. Mon sadar kan nangis, ghi. Ta' sadar, kan. Dhâ' makè jhâlân kalowar, dhâ' masih sadar, kan. Ghi, mon terro sadar ini, coba praktekaghi. Akhèrè Fatihah, oke, lagu sè Nabi, mini 300, mon kuat, ta' kuat, 100, 200. Mator Madhurâ bhâi ka Allah Ta'ala, nyo'on sabbhung erroh. Akhèrè sadar. Manossa nèka ta' bisa masadar manossa. Sèra. Coma torè usaha kaangghuy dhâddhi orèng sadar, ya, kalako. Nèka manossa tugas. Manossa nèka tugas ta' andi' hak masadar manossa. Ulama sè maksod. Dhâddhi tugas ulama nèka melihara orèng sè ampon sadar. Nèka tugas. Terro bhendher ta' bisa. Buktèna Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam èdhâbuwi Pangèran, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Bân Muhammad, lebur ka sapa bhâi, senneng ka sapa bhâi, merko ta' kasokana bherri' petunjuk, ta' kèra bhendher orèng iyâ. Dhâddhi, kan kodhu onèng artè ayat ghânèka. Artè ayat nèka kasimpulanna, sampèyan ngajhâk binè, jhâ' pasal sekarang kodhu noro' mangkèn, iyâ, obâ èso'onnaghi. Nèka cara panonggu kasokan Allah Ta'ala. Mon makè kakerasan, kan tokar bhender. Nèka ngajhâk sè binè, mon makè kakerasan, kan jhâlân bhâghus, atokar, ya. Dhâremma jhâlân kalowar. Sampèyan matèhaè ka sè binè. Sè binè nyarè, sampèyan jâgâ, matèhaè. Minim 100 kalè. So'onnaghi bukan atèna jhâlân sè bhender. Pas matèhaè 100 kalè, nonggu kasokan Allah Ta'ala. Mon sampèyan sè binè tèdung, sampèyan noro' tèdung, berarti sampèyan ta' usaha kaangghuy bhâghus keluarga. Sala iki, ya. Ini kepercayaan. Malah ana orèng sè mèkkèr ghânèka ka keluarga. Coba lemma' masamporna ka binè. Kalau mas ada paghenna, ada la ta' ya, la ta' ya, iki tuntut aku, iki sala'aghi, ya, mon can sanèka. Sè palèng berrâ' masalah karohanian, kakeluargaan biyân, ini palèng berrâ' paghi' neng akhèrat tuntutna. Wis so'onnaghi torè. Sè binè sanèka kèya. Semoga luwar sè binè èpangartè jhâlân aghâma. So'onnaghi sè lakè. Dhâddhi kerja sama cara. Sabâb jhâlân nèka, jhâlân karohanian, ya, belum tentu apa, tentu kadhâng sè binè èpangartè kadhâ' ya Allah Ta'ala. Tentu kadhâng sè lakè èpangartè kadhâ'. Ta' bhâreng, kan. Dhâddhi, mon ta' bhâreng sè binè, nyo'onnaghi sè lakè. Mon luwar sè lakè ngartè bab karohanianna, sè lakè nyo'onnaghi kadhâ'. Ghi mon padâ ta' ngartè, ghi bhâreng matè, padâ matè, kan, sanèka. Su masalah, ghi la padâ ta' ngartè. Mayoritas kan padâ ta' ngartè, orèng lakè binè tèdung padâ dher-dher, ghi la padâ ta' ngartè. Torè usaha sala sèttong sè ngartè, ya. Lebur mon ta' ngartè sè. Orèng mon ta' terproses jhâlân karohanianna, padâ bân rèng matè, kan? Rèng matè. Ta' lebur sè. Ta' lebur rèng matè nè. Iki torè iki dâ' budi makèn obâ. Obâ nyarè sè nya'-bânnya'. Orèng iki bânnya' yang salawat, ma' ngartè panjhennengngan. Malè ta' nangès paghi' neng akhèrat. Jâgâ-jâgâ nangès. Èngghi makèn ta' kersa. Sobung orèng sè mèkkèrè ngajhi. Patangngaghi sampèyan man-kamman sobung. Sè padâ bengkang kabbhi. Sè binè bengkang, sè lakè bengkang, sè moso bengkang, padâ ta' ngartè jhâlân karohanian. Tèdung la sadhâjâ. Mon ngartè ta' bisa, ta' ngartè tèdung sampeyan tutup dan bangun jaga. So'onnaghi. Dhâddhi, torè usaha panjhennengngan. Pongguwân maos salawat. Dhâggi' kakorangan-kakorangan bisa bâk-rebbhâk, torè. Jhâ' bânnya' partanyaan sampèyan mon ngabiyaghi ngamal salawat, bânnya' partanyaan. Ghi mon ta' èamallaghi, sobung sè ètanya'aghi napa? Sobung napa sè ètanya'aghi? Ghi ghun nogghul sanèka kènè sampè' matè. Masa' lebur sè nyo'on sanèka. Torè mongghu. Usaha panjhennengngan ngartè. Ngartè ilmu bab sholawat. Dhâddhi, mon pangamal sholawat saalam dhunnya nèka amaliyatan. Kèng sè ngartè malarat. Sè maksod ngartè, erroh sè asambhung. Minim ghâbây lagu Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka sanget malarat. Anapa ma' malarat? Jârèya ta' parlo ghâbâghâ maca. Tidak bisa. Ngala' sapo' jeppo', sè jeppo' maca, tinggal rèpot, enten ta' bisa sanèka. Torè, jâ-kajâ. Jârèya odi' nèng alam dhunnya nèka sanget sakejjhâ'. Mon èbhândhing ka kaodi'ân akhèrat, dhi Nabbhi Adam alaihissalam ka mangkèn ta' dâpa' 9 arè, 8 arè aèdhâ, lebbi sakonè'. Sabâb saarè nèng akhèrat nèka 1000 taon nèng alam dhunnya. Ta' dâpa' 9 arè dhi Nabbhi Adam ka mangkèn, mon cabi. Kan rogi mon ta' èkabbhiyâghi, ya. Usaha ngartè torè. Mon pas sobung sè ngartè sakalè. Dhâddhi orèng ibâdâ nèka mon ta' ngartè, padâ orèng adhâ'âr ta' andi' èbher, dâremma èbher macem-macem adhâ'âr kèpèk. Bisa, kan? Sanèka kèya jhâlân ibâdâ padâ bân ghânèka. Jhâlân ibâdâ, pamasan shalawat, jhâlân mon sè ngartè sampèyan, lebur pas ibâdâ. Ètanya'aghi ka sampèyan, napa sampèyan maos shalawat ampon ngartè napa ghi' bellun? Tandhâ-tandhâ sampèyan jhâ' ampon èsèngè ngartè senneng maos shalawat. Ghi' ati malem jâgâ. Èka tandhâ-tandhâ ngartè. Tandhâ-tandhâ ta' ngartè ghi' padâ tèdung jhung ta' santa'an. Ghânèka marè. Jhâ' tanya ka sèra, tanya ka abâ' ghi. Jhâ' rèng tènèng bângto. Sè nakal maca karo jhâ' rèng èbher tadâ'. È bângto, bângto la ta' andi' èbher, bâdâ wajah makèpèk, bâdâ tajin makèpèk kènè. Jhâ' rèng èbher matè. Kadhi napa èbher sè odi' atorè. Usaha dâ' budi mangkèn. Ghânèka katerrangan ghuru karo. Dhâddhi, bhidhâ sanèka ghi. Ghânèka simpulan. Orèng mon pon èsèngè èlmo sè partama, èlmo manfaat. Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi, nèka ulama sè nerrangaghi. Nèka tamba arè panjhennengngan tamba lebur ibâdâ. Naudzubillah, sabhâligghâ, sabhâligghâ, orèng ghun apal kètab tamba jhâ' tamba arè. Nèka kesimpulan. Napa ta' calaka mon sanèka odi'? Coma tamba jengghel, tamba jengghel, tamba arè karo ta' kèra sadar apa jhâ'. Anapa ma' ta' sadar, idius karo odi' sadar. Habis sadar. Makanya kabâdâ ta' kèra parcajâ. Napa ta' berbahaya sampèyan mon ta' andi', mon ta' katemmo ka kasennengngan ibâdâ, wah matè. Napa ta' berbahaya? Torè usaha. Tapè neng sèttong hadis, sè katerrangan, sapa-sapa orèng sè ongghuwân usaha kaangghuy ngaollè èlmo sè ghi' bhuru karo, sè partama, èlmo sè pasowaghi ka atè, ongghuwân usaha, kèng pas matè, enten ta' sèksa paghi neng alam akhèrat. Kèng mon ta' usaha, ta' temmo ghânèka, tadâ' katerrangan sè jelas. Dâ' mesti sampèyan kodhu obâ, usaha torè. Tako' pas matè lagghu, karo malè gratis, kan, sini. Mon sobung usaha, ta' onèng, sobung katerrangan, dâ', jhâ' manglo ghulâ, biyan. Sobung katerrangan. Sè maksod èkala' iyâ ta' iyâ, jhâ' nèng pas matè. Sobung penjelasan neng akhèrat, biyan, bagi. Mon ta' ngartè sè nèka. Nèka orèng mènè maènan ongghuwân nèka. Lha nèka rawan nèka orèng ta' ngartè ghânèka. Mon biyan ongghuwân ngartè. Dhâddhi, pangartèyan nèka ta' bisa èkabâdâ manossa nèka, pon. Sabâb nèka rassa. Sè terrangaghi ghulâ nèka ta' bisa terrangaghi kalabân tuntas, ta' kèra ngartè mèka terrangaghi. Nèka rassa nèka, rassa, masalah. Rassa nèka ta' bisa èkabâdâ ka orèng dâ' remma. Sè èkabâdâ kan rèpot lagi. Sampèyan salammola ta' terrosan nganalè bungka'an kopi, dâunna ta' pernah. Nah, polè ngènom bidhâng, èkabâdâ, kan mata mangkè èkabâdâ ghi. Tong lagi nèka. Yâ torè, usaha. Malè ta' anu. Malè yakin sampèyan odi' sè ongghu. Ghânèka bahayana orèng. Mon ta' kasèlènan nor atè, tamba kalèro, yâ. Ghârâ mon sanèka. Kèng mon usaha sè ongghu, makè ta' kapasowan nor atè sampèyan pas matè. Sobung sèksa paghi neng akhèrat. Bârâmma dhâbuna makè usaha. Empèyan sone. Kè ghun maca 10 bighi pas tèdung, 50 bighi salamet pas tèdung. Kè korang usaha. Minimal shalawat dhâbuna ulama saarè samalem nè 700 kalè. Nèka palèng sakonè'. Iyâ, to, iki usaha sè ongghuwân ta' odi makè, tako' pas matè lagghu' ta' odi malem, karo. Kan iki. Matènè bânnè co-koco nongghuwân. Kèng sampèyan usaha ongghuwân, salamet paghi jhâ' mama. Salamet, ya. Kan nyaman sanèka iki. Torè usaha. Semoga rezekkina kamampuan ya Allah. Sè pentèng jhâ' kènè' atè ghi, jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan. Nèka cara nyemma' ka Allah Ta'ala. Orèng kan ngoca' sanèka, "Kok ta' kèra kowat, kok bânnè kèyaè," jhâ' ngoca'an sanèka. Ta' rèng ngèlanè Allah Ta'ala, mon sanèka sampèyan ghânèka. Rèng kon ghun kèyaèna malolo, na sè tolongna Pangèran, sèra bhâi bisa. Sè pentèng bâdâ pangaterro, sanèka cara. Mator jur-jujur torè ka Allah Ta'ala, abdhina Pangèran, nyo'on tolong bisa noro' atorra bân sè laranganna. Mungkin sambi parappa'na bu pacol, ta' napa. Ghânèka matorraghi dâ' sampèyan. Jhâ' kènè' atè torè, pagghun bisa. Bâbâ kèyaè malolo ta' la budhu. Bânnya' orèng sè ngoca' sanèka, "Kok bânnè tonna kèyaè, kok ta' kèra bisa, kok." Jhâ' ngoca'an sanèka sala. Kan èpala' ta' jujur Pangèran, ta' bijaksana. Pagghun kèyaè malolo, na sè pabhendher, sè laèn ta' mèlowa. Ta' la budhu. Tergantung pangaterrona sèra bhâi. Sè pentèng torè. Jhâ' bu-ambu nyo'on tolong, pas èpraktekkaghi. Insyaallah pagghun bisa. Kor sè ngèra' nono ghi, onèng ngèra' nono sampèyan. Nem ghedhâng mangkèn lagghu' bâ' moghâr ghi nèka ghilâ. Nem ghedhâng nè sataon palèng ceppet. Sanèka ghi sampèyan adzikir, jhâ' bâ' ngèra' nono terros kalako sanèka. Dhi-budhina bisa, nèka jhâlânna. Pon sanèka sakadhâr penjelasan sè mandhâr bermanfaat. Salam untuk ampunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah.